Halo teman-teman semua, balik lagi sama channel Hal Populer. Apakah mendengkur saat tidur bisa berbahaya bagi kesehatan? Jadi, meski mungkin terkesan sepele, namun mendengkur bisa berbahaya bagi kesehatan. Ketika seseorang mendengkur, suplai oksigen ke seluruh tubuh terganggu karena menyempitnya saluran pernafasan. Jika gangguan suplai oksigen semacam itu berlangsung lama, maka tubuh pun akan kekurangan oksigen selama kita tidur. Akibatnya tentu saja nyawa bisa terancam teman-teman. Jadi hal semacam itu biasanya terjadi pada tahap OSA, ketika mendengkur sudah mencapai tahap yang tertentu, hingga bisa menghentikan pernafasan untuk beberapa saat. Umumnya, ciri dengkuran berbahaya adalah dengkuran yang terdengar sangatlah keras, lalu tiba-tiba terputus, dan dilanjutkan kembali dengan hentakan nafas. Ketika kondisi itu terjadi, seluruh organ tubuh akan bekerja lebih keras lagi, termasuk jantung dan otak kita. Jantung akan bekerja keras, memompa darah lebih banyak untuk memenuhi kebutuhan oksigennya. Sementara otak bekerja keras, membuat tubuh tersadar dari tidur, agar pernafasan yang terhenti dapat dilanjutkan kembali. Dalam jangka yang sangatlah pendek, orang yang mendengkur seperti itu akan merasa mengantuk teman-teman. Jadi secara berlebihan pada siang hari, khususnya ketika tidak melakukan kegiatan yang melibatkan fisik. Selain itu, orang tersebut juga akan mudah lupa dan sulit berkonsentrasi dengan baik. Dalam jangka yang sangatlah panjang, orang itu akan mudah terserang penyakit yang sangatlah berbahaya, seperti hipertensi, yaitu tekanan darah tinggi, stroke, dan jantung. Hal itu disebabkan karena jantung dan otaknya akan mengalami kelelahan dan mudah rusak akibat sering dipakai saat bekerja keras. Nah, itulah sekilas apakah mendengkur saat tidur bisa berbahaya bagi kesehatan. Nah, teman-teman udah tahu bukan? Jadi teman-teman harus berhati-hati lagi ya. Dan kurangi bekerja yang berat agar tidur kita tidak mendengkur. Nah, semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman dan tentunya untuk saya pribadi. Jika teman-teman suka dengan video seperti ini, jangan lupa like, komen, subscribe, dan share, agar teman-teman tidak ketinggalan dengan video-video yang bermanfaat yang disediakan oleh Hal Populer. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya.